İlya, siiredicilär sorêrlar, ne yapmaa, herzaman yorgun olmamaa. Bän aaraştırdım bu işi, bendä dä vardı bu problema. Üç iş lääzım yapasın da ozaman bu iş sendän geçecek. İlk, disţiplina yap. Sendä lääzım olsun vakıt, nezaman sän uyuyêrsın, sän kontrol et o vakıdı. Nezaman işleersin, nezaman dinnenersin, nezaman aylännän vakıt geçirersin, nezaman kiyat okuyêrsın, dışarda gezinersin. Da açan olacek disţiplina, taa kolay olacek yok etmää bu hronika olarak yorgunnuu. İkinci, yaşamanda dooru prioritet ayır. Ne ilk erdä, ne ikinci erdä, ne üçüncü erdä senin yaşamanda ayır. Da ozaman sana taa kolay olacek kendi vakıdını hem energiyanı dooru harcamaa. Üçüncü, Allaha umutlan. Diil sadecä inan, ani O var orada göklerdä, uzakta, ama O senin yanında da sän umudunu, streslerini, zorluklarını Onunnan paylaş, Ona ver. Da ozaman sana çok taa kolay olacek. Bibliyada yazılı: hepsi zorluklarınızı getirin Ona, Allaha, zerä O sizin için düşüner. Annadım.